Það er Arnar Elí restur af stað. Æðislegur bíl, Allin. Sjáuð þetta! Bítur nú við. Allir löðrandi léttir. Hann nær þessu bíli. Wow! Var hann með eitt dekk inni? Það er Arnar Elí restur af stað. Æðislegur bíl, Allin. Sjáuð þetta! Bítur nú við. Allir löðrandi léttir. Hann nær þessu bíli. Wow! Var hann með eitt dekki? En Arnar Elí er að keppa hér á All-in í sinni fyrstu keppni. Þetta var svo sannarlega ekki all in. Arnar getur leipa sem á stað. Hann Arnar hér í stiku. Arnar, svo þetta taka góða vinstri beygju þetta. Þetta vel gert, vel gáfið. Sjáum við þetta. Heyrðu, næstu því. Og svo bara vinur. Reyndar vissir hann af hlýðinu en upp ára hann kemur hann gott klap. Þá fer all in af stað. Ætlan fari all in. Hann búin að nöðu sér í eina refsingu nú þegar. Laumar hann sér hérna fram að barðinu. Kemur niður. Beigjan í brekkunni. Sjáuðu þetta? Vel gert! Þetta sé að gera allinn. Já, búið að setja öndun á hann og allt klárt. Og þá fáum við að sjá það. Startar flottan stráksi. Tilraunin var góð, byrjaði vel. Leit bara gríðarlega vel út. Mild og góð ferð. Svo það bara það. Þetta að maður missa hann. Mm-hmm.